Assalamu alaikum báiyain ókkol, aññí manúic ibáre kintu jahílo nohoiyúm, manúic ibáttu les táito bóliyoré alsó ói faittó, yíano nohoiyúm. Mogor báiyain ókkol, yián hámaha onorá hoói faribá, ei manúiccúa kintu bódda uggúa niroc manúic, bódda uggúa zútha manúic. Age báiyain ókkol, é hótagánoré buzíto mone hoódde óile ei rekódhinggán fúnoiya. Ite ya bidiyo ibár mazé lainor mazé aiyé ya, nobuzó. Goto foóru zibá bidiyo banaiyé te, te hoódde, hoódde Pakistanor mazé hoódde nahókko zaiyóre hoódde fúitte goi buli hoór, yóre hoódde éilla gorí hoódde hoór. Ítarar ebbere giya Mudiye de asé de ére hoiyé goi hon. Hoódde yián hoódde derir maa bola hoódde yián noiya gorí aró hoódde Pakistane hoódde hoijja tuwai bolla buli aró hoódde ite hoódde yián hoódde ítara hoódde yián súta hoódde súta niyalailo de, ite hoódde de. Eñça sudir gal fuñçaçi. Eñça sudir gal fuñçaçi. Ei inor duara ari maincé gom manúic to biccác gorí no fare de. Ei endilla endilla hodún YouTuber ola buli. Buijjó né, gom manúic to biccác gorí no fare de, ei inolla buli eri. Báiyain ókkol, fúniyoré onoráttu keén laiggé? Báiyain ókkol, ibá ze hotágin hoiyé iín, aññí kintu honó bídiyor mazé nóhoi. Ibáye hoitó saádde ki, onorá ze ekkán fotó dekór bídiyo ibár mazé hotá iín aññí hoiyí bóliyoré. Ibáye gurúfor mazé eén hoiyé, eén hoiyóre añálla misinformation share gorér. Mogor báiyain ókkol, yián zara asól misá hotá. Ibáye ze hotá hoiyé, é hotá kintu aññí tuthúle estemal nógorí. Onorá saitó gilé kintu bídiyor liíŋottú zaiyóre e bídiyo ibá saí faribá. Báiyain ókkol, ibá hon manúic hoói nofarí, kissú kissú gurúfor mazé añár sombonde kintu misinformation share gorér, misá hotá share gorér. Misá hotá share gorér mani aññí nóhoidé hotáre kintu ibáye banaiyóre hoór. Bódda uggúa zútha insán. Aññí yiáno mani, kissú kissú añárar ehón somáicor komíunitir mazé, honó zagar mazé zodi uggúa gurúf banadde óile, WhatsApp gurúf, é gurúf íbar mazé kintu zar tar zaga notáke. Mogor é gurúf íbar mazé kintu manúic íba mochúr óibolla bóliyoré, somáicor mazé manúic íba mochúr óibolla bóliyoré, einlla einlla uldha hotá ókkol hoó. Kiyá? Oinno oinno maincór muúntu mochúr óibolla bóliyoré. Zobana báiyain soledde éilla, zeén néki añáráre te onorá duabor hote lak lak maincé siné. E hálotor mazé zodi aññí Jamal báiyor hotá uldha-fúldha hoóidde óile, tóile aññí mochúr ói zaiyumbói. Gurúfor mazé añár uggúa nam ói zaibói. Éilla bafér falla ken. Mogor bái éilla noó. Íbaye ki hotá hoiyé yían ók hotá hoóde. Mogor ziyán nóhoiye yíanoré tuñí banaiyóre hoón mani totally fake. Tuáñttú zodi éilla honó evidence tákedde óile, gurúfor mazé tuñí ze ekkán message diyó, audio message loiyóre, audio message yíanó rakó, ar aññí bídiyor mazé hotá ziyán hoiyí, tuñí añáre ziyán blame gorór, tóile bídiyo yían aníyoré dahó sai, tuñí ze hotágan kintu ehón information gollot share gorór maincór muúntu, néki Pakistanor ónna faiyóre Indiyaye mari diyé hoiddé hotá yían, éi hotágan hoiyé dé bídiyo íba gurúf íbar mazé ammattá share goró sai. Tuáñr bútore zodi sóiyi tákedde óile, tuñí éi bídiyo íba gurúfor mazé maincóre fúno. Tói tarfor maincé ót faibó dé, noókire Jamal báiye yián hoiyé dé. Mogor tuñí bídiyo yían supply gorí nofaribá, aññí hoói fari. Kiyá tuñí ziyán hoiyó, tuthúle banaiyóre hoiyó dé étella bóliyoré. Kiyólla eén gorór ó bái? Añára oinno oinno social mediar díkka, oinno oinno channelor díkka, edduror mazé hotá ekkánoré research gorá sára notulí. Azi éilla gorí tuiltám bóli añárar channeloré lak lak maincé nosaitó. Házar házar maincé kintu añáráre follow gorér. Lak lak maincé añáráre follow gorér. Tuáñr díkka zen taráttu ekká ahol baçí, manúic íine te honó yián buzí nofaribó dé. Uggúa bídiyo banar meénnot, uggúa bídiyo banan hoilla mockil, yían zeénen maincé buzí nofaré. Aññí yiáno hoói fari dé, cómacor mazé kintu einlla einlla báires ókkol dorhar. Kiyá? Noóile cómacor namoré hóraf goríbou dé manúic honnín asé. Einlla einlla manúic hoggúa táadde óile cómacor nam bílkul hótom gorí dibálla bóliyoré redi. WhatsAppor kuno uggúa ene sibi dóribo, ene dáke nizaibó, mukóttu ziyán aiyé yían ene hoói félaibó. Tuñí no, añár bídiyo lak lak maincé saá, mogor becbák maincé bídiyor mazé kintu añáre positive comment goré dé. Becbák sóiyi fade étella bóliyoré. Aziya tuñí uggúa hontú gañtottú uçí aiccó hone hoibó, añáre súnsaggán banaiyóre ekkán bídiyor mazé nóhoidé éilla hotá banai banaiyóre kintu añáre ducí thóoror. Añár cómmonde gurúfor mazé bonnai supply gorór. Yián kintu ekkán bodda niroc adot, bodda niroc ham. Meherbanir sáte eilla ham ín nogoríyo. Mogor cómaicor mazé tuáñttú aró bála bála manúic ókkol asé. Ei bídiyo yián soóya. Ei bídiyo yiánor mazé e báiye ki hoiyé de yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yó uggwá Jamal Hosen bóli hoiya. Yó uggwá bicí bídiyo banai zane, keén gorí táke diya. Manúic ibár lói Ruáingar babote hoggwá bídiyo banaito bóli ere eka moza dóitto fálla. Bicí elomdar fálla mottú en lage, ibá bicí razuan ókkol zane. Toi ibár lói ekká gorí zugazug gorí faro sini no. Ibár át mazé zafán gorí hono hone ki. Keén laiggé onoráttu? Tóile yían lói buzá zadde, añárar bídiyo uçíbolla bóli soñi táke de bicí bicí manúic ókkol asé. Mogor ar kissú manúic nizoré nize mochúr goríbolla, yátoba nizor adot zindigi bosóijja banai banai hotá huá, yátoba misá hotá huá, éilla adot zodi táadde óile éilla hárkot goré de yá. Tuñí ziyán hoiyó WhatsApp gurúfor mazé, yían zodi sóiyi ódde óile bídiyo yían haçiyoré tuáñr gurúfor mazé sáfalai goró. Ze gurúfor mazé tuñí odiyo meséc mukóttu zeén mone hoó nelai nelaiyoré hoiyó, aññí bídiyo íbar mazé hotá hoiyí de yíanoré yó tuñí óde óde gurúf íbar mazé sáfalai goró. Tói tarfor gurúfor ze hodún báiyain asé, tói tarfor tuáñr riyél kerektar tará buzí faribóu. Hoóiyo fari kintu tuñí yían gorí nofaribá de. Kiyá tuñí hotá yiánoré banaiyó de. Aññí éilla bídiyor mazé hotá estemal fóijjonto nogorí. Ó bái, bái bóliyoré hoóidde, eccó tóile koumor manúic. Añára zani, añáráttu hon bídiyo sef de yían, hon bídiyo banailé añárár uore ethék nuaibóu de yían. Deikkó né, kemfór mazé tákonor foreyó kintu añára Bormár cómmonde yátoba oinno oinno tuáñlla añálla fóijjonto fáit goródde gurúf íinolla añára nohoóidde kiyá. Tuáñra saibá de, tuáñrár motafek aññíre hotá hoibólla bóliyoré. Mogor yían añálla thík noó, aññí yían hoói nofarim. Banai banaiyóre hotá hoóde íba añár kanunnor mazé nái. Aññí faille ókkan hoiyúm, toó kintu miságan nohoiyúm. Aññí yiáno hoói fari de hon bídiyo banailé añálla sef de yían. Tuáñrár díkke kissú kissú zen tarár ahol baçí ítara yián báfe de, fólana zodi bídiyo banadde óile hotár eilla gorí kiyá nohoó, eilla gorí kiyólla hoiyúm aññí. Aññí tuáñlla bóliyoré taniyoré misá hotá hoiyúm néki? Yían aññí nofaríyum. Etólla aññí hoóidde báiyain ókkol, ei manúic ibár rikódhing yiánoré onorá taikid goró, sáik goró. Ei manúic ibáye kissú nazaniyoré añár cómmonde uldha kiyólla misá hotá hoiyé de yiánoré onorá sáik goró. Meherbanir sáñte ó báiyain, éilla ar banaiyóre meherbanir sáñte misá hotá nohoibá. Zeén néki báiyain ókkol, añárár ze eggúa Kuran asé, íbar mazé ekkán meséc diyé de, Allah subhánahu wa taalaye insánolla bóliyoré Sura Al Ahzafor mazé ayat nombor óilde 18-or mazé hoódde, é imanola ókkol, hámicá hotáre uzuadde ók hotá hoó. Tóile báiyain ókkol, añára yián lóiyoré buzí faillám de, añáráttu hotáre noóile uzu huá foribóu, noóile ók hotágan huá foribóu. Mogor añára ehón ki gorír? Súnsaggán banaiyóre misá hotá hodún banair. Aññí acá goríyum báiyain ókkol, onorá yó óde óde manúic ibár faldar mazé kintu cámil nóoiba. Sóiyi zíkka íkka matá diba. Ar uggúa ayat asé Sura Al Bakarar mazé, kitab nombor óilde 2, ayat nombor óilde 42-or mazé, hókkoré zútha hotá lóiyoré milawot nogoríyo, yáni hók hotáre misá hotá lóiyoré miyái nofélaiyó. Tarfor ók hotáre noluwaiyó. Tói yá añára gorír keén, ók hotá tó duror hotá. Súnsaggán honóggua maincé ók hotá hoilé yó yíanoré misá banai félair. Eilla ariya. Nóhoóide hotá ekkánoré nize baze banaiyóre hoóiyoré gurúfor mazé ené tulí di félair. Kiyá? Ére MB hóssot de, ére honó thiañ foicá diya noforér. Galottú hotá neelaité. Sunon Ibni Maja, hádis nombor óilde 4012-r mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame insánolla meséc diyé de keén hoilé, ók hotá hoó. Mone hoilé hotá yían tita óggoi. Sóhi Al Buhári, hádis nombor óilde 6130-or mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame arekkán meséc diyé de insánolla bóliyoré, ze insáne Allaré biccác goré, akérotor dinor uore iman raké, íba yáto bála hotá hoó, yátoba nizam táko. Mogor eilla eilla hodún maincór zoriya kintu añárár Isálamolla foijjonto bonnai. Ziíne areggúa maincé hoibó de ekkán hotá, súnsaggán taniyoré arekkán banaiyóre nelai di félaibóu. Bái, aññí tuáñre yián hoóidde, aññí zodi bídiyo éilla goríyoré banaiyí hoódde óile, tuñí zeilla odiyo meséc diyó, tuñí ze gurúfor mazé, WhatsApfor mazé aññí cómmonde bonnai goijjó, gurúf yíanor mazé hotá yían sáfalai goró. Tói tarfor maincé buzí faribóu de tuñí hotá hoiyó de yían ók né misá. Aññí bídiyo ibá nobanaitám, toó banaiyí de kiyólla, age Allah añárár meénnotor zoriya añáráre lak lak maincé siné, mogor tuáñr ekkán bodgumani hotá hoónor zoriya boóut zone kintu rasta faldai félaibóu, boóut zonottú añálla matá hóraf óibou, kiyá buzí nofaribóu de uá. konfiucónor zoriya. Toi gurúf ola beggúne buzíbo. Tuñí bodda uggúa zútha de yían. Étolla bóliyoré bídiyo ibá hás torfé banaiyí de. Báiyain ókkol, acá goríyum onoráttu e bídiyo ibá saónor fore añálla honó alik nuaibó de yían. Kiyá, ei manúiccúaye ziyán goijjé yían kintu bodda ekkán nidóc hárbar. Ílla zettót óiye aññí yó ar nize mari tái nofarí de kiyá, ibár zoriya añár loiré óito fare boóut añáre házar házar maincé ador goré de asé, ador yían kintu hótom ói zaitoi. Étolla bóliyoré bídiyo ibá aññí banaiyóre furúf tuáidde. Onorá yiáno hoói faró de aññí misá hotá nohoiyúm de yían. Dhiskripcónor mazé link diyúm, onorá yó bídiyo ín saónor fore aññí hotá yían hoiyí né, onorá bídiyo ín saónor fore añáre koment nánor mazé zanaiyó. Assalamu alaikum.